Okay, first question for you. I'm going to start down there with Bob. Since your last outing, were you preparing to go on short rest to get ready to pitch? And how is that preparation different, and does that affect your preparation at all now that you're getting the full rest? それは投げてみないとわからないですけれども、基本的に初めての経験だったので、中3日に関しては。だからなんていうのかな、探り探りやってましたけれども、昨日ブルペン投げて、すごく調子が良かったので楽しみです。Yes, so I was getting ready just in case for our game 5, but so it was kind of it was a little bit hard because I was sort of testing things out as far as preparation goes, but luckily we didn't have to go there. I did throw a bullpen yesterday and it felt good, so really looking forward to going into the game tomorrow. What do you see as the differences between how you would attack the Dodger lineup versus this Phillies lineup now? What's the difference in terms of their approach in trying to get runs across? いや、違いはもちろんたくさんありますし、ここで、言ってしまうとゲームプランのあれなので、違うということだけは。Yeah, I mean, I'll just keep it to there's a lot of differences, between the two teams, and I obviously can't go into details of that, here in front of everybody. But yeah, I feel like there are a lot of differences. Okay, over here on the left, Bryce. The Padres have been trying to get past the Dodgers for so long. How do you avoid in this series collectively not looking back but looking forward? いや、他のみんながどうか全然僕は分からないので何とも言えないですけど、自分はこの前ドジャースに勝ってすごく嬉しかったですけど、ここで終わりじゃないので、また次のなんていうの試合、フィリーズにフォーカスするっていう本当に単純なことだと思うので、特に考えることは僕はなかったです。I can't talk for everybody else, but as far as myself, yeah, there is a sense of satisfaction, being able to beat the Dodgers and being here. But obviously, this is not the end of the road for us, and we got more games to play. So that's where my focus is, kind of plain and simple. Okay, we're going to go down here to AJ. I know you like to talk about new challenges and how much you enjoy them. But I know it didn't happen, but potentially pitching on short rest, did you enjoy kind of the preparation for that? And what was Game 4 like for you, kind of knowing that if the result went one way, you had to pitch the next day and otherwise today? なんていうのかな、普通にゲームをだから見てて、その5点を取る前の回に、ちょうどクレベンジャーとかともう先に LA 行った方がいいんじゃないかっていう話をしてて、もし負けた時のために、だから一気に5点取ったので、その状況を見ながら、一応その試合中にその翌日のなんていうのかな、前日のルーティンを試合中にやったりとか、2対0だったので、負ける可能性があるということで、そういういろんな今までに経験したことないことがいっぱいありましたから、それはそれで楽しかったです。Yeah, so as the game went on, you're watching the game in the dugout, and this was before we scored 5 runs. I was talking with Clev and those guys that, maybe I should go ahead to LA, just to be ready if there's going to be a game 5. And and also during the game, I would go into the weight room and, do some workout stuff that I usually wouldn't do if it was, a regular rest. So, there were some things that, I would not normally do, but it was good experience and, I think it was all fun. Okay, we're going to go in the middle here on the left, Tyler. When the Padres traded for you, was that a move that you were expecting? Did you think that the Padres would be a team that came after you? And what were your first impressions once you got here? なんだろうな、何を考えたのかな。びっくりはしましたね。急だったので、そこだけで、でもすごくいいチームなのは分かってましたし、このなんていうワールドシリーズを勝てるチャンスがあるチームに。行けたということで、それはそれですごく嬉しかった覚えがありますね。Yeah, so I just remember that I was really surprised because it was something that happened so suddenly, as far as the trade goes. But I knew
that it was a team that was capable of making it into the World Series. And, that said, I guess I can say I was happy about it. You stay over there, Scott. Hey, you. I know you watch a lot of video of the other hitters to prepare. I'm just wondering, in a case like this, with facing the Phillies tomorrow, is most of that video here in the ballpark in your clubhouse? Do you take homework home? Would you watch video of the Philly hitters last night or tonight, or is that mostly at the ballpark? How do you go about that? iPad なのでずっとバッグにはどこに行く時も絶対持ってますし、もう家でご飯食べてる時でも妻と話しながら見ることももちろんあるし、一日中どこでも見れる準備はしているという感じですね。All the information, all the video is on an iPad, so I can basically watch it wherever, whenever I want to. Sometimes during dinner, as I'm having conversation with my wife, so I'll be, taking a peek at the iPad and looking at the video a little bit. So, but yes, it's with me all times, and I basically look at it whenever I want to. Okay, we're going to take one more here in English on the left, and then we'll do Japanese. Back to the potential Game 5 situation, was that a conversation that you initiated with the team, or the team initiated with you, and how did that go? いやだから自分がその投げた直後にゲーム5投げる準備ができてるっていうのと、その会見で言ったっていうのと、ルーベンにお前ゲーム1だからねって次のNLCS 行った場合のゲーム1だからねって言った時に、でも僕はだからいやゲーム5だろってもしあるんだったらゲーム5だろっていうことを僕は言ってたので、強く押してたので、それを聞いてだから多分ボブとルーベンで多分僕らゲーム5行けなかったら僕は怒るからということで多分行くっていう予定にしてくれたんだと思うんですけど、はい。Yeah, so I was having a conversation with Ruben, our pitching coach, and he had mentioned that you have Game 1 of NLCS, and this was before Game 4, and I countered him that if there is going to be a Game 5, then am I not going to start that game? And I think Ruben, that was a conversation I had with Ruben, and he took that back, and I think he probably had a conversation with Bob on that as well. And I think the conversation, my guess is that, if we don't start you on Game 5, he's probably going to get mad. So we should probably think about him going in Game 5. So that's kind of the story behind that. All right. Great. We're going to take questions in Japanese. Okay, first question. Straight back, in the middle of the camera. Wait for the mic. お疲れ様です。そうです。今年フィリーズとは2度対戦してますけど、フィリーズ打線の印象というのはどういうものですか？印象、いい右バッターが多いっていうのと、前回対戦した時は多分ハーパー選手がいなかったのかな、多分いなかったと思うんですけど、だからハーパー選手が入ることによってまたすごく強力打線になると思うので、すごくいいバッティングをするチームだなっていうふうに思ってます。Next question. Okay, all the way over there on the right. Yep. お疲れ様です。京都通信の白石です。ちょっと先ほど奥さんと動画を一緒に見たりするっておっしゃってましたけど、グラウンド以外でもやっぱ野球のことをやっぱ常に考えるようにするか、それともオンオフはっていうところいかがですかね。グラウンド以外の過ごし方。いやずっとオンですよ。それはもちろん。それをしないと相手のことを本当の意味で理解するってことは多分できないし、1日1時間こうやって座ってビデオを見てはいやりましたじゃ頭の中入らないので、どこに行くにも持っていくのは仕方ないし、外に妻とランチ行く時でもやっぱりどうしても気になった時はすぐパッて出して見れるようにはしてるし、そういうのをだからしっかり理解してくれてるので妻が、だからこそできてることなんですけど、基本的にはずっとオンですね。はい、あまりじゃあオフってなんていうんですかね、心の中のオフはやっぱ作らない方がご自身にとっては。そうですね。基本的には
まあ、もちろんリカバリーのためにこうゆっくりサウナ入ったりとかすることはありますけど、それもやっぱり野球のためなので、まあ、オンシーズンだからオフはいらなくないっていう考えというか、オフシーズンがオフなので、はい。Next question. Straight back there on the podium. ゲーム7、ベストオブ7という、リーグのチャンピオンを決める試合で再び第一戦を任されるわけですけども、その、お気持ちをお願いします。まあ、それはもちろんすごく光栄なことですし、まあ、と同時にやっぱり責任もすごく重いと思いますから、だからまあでもあまり気負いすぎることなく、いつも通りレギュラーシーズンと同じ感じで、投げたいと思ってます。Next question. Anything else? What we got? Where am I missing? Nope. Right back there on the riser. よろしくお願いします。先ほど常に今はオンだと話してましたけど、実際シーズン終盤からすごい厳しい戦いで先発してきたんで、肉体的もそうですけど、精神面でもいろいろ疲労というのが蓄積していると思いますが、その辺の具合と、あとそれをちゃんとリセットするっていうのはどのようにしてますかっていうのを聞かせてもらっていいですか。精神面は別にそれはそんな疲れないですよ。それちゃんとなんていうのかな、まあ、いつも言うようにメディテーションしたりとかすると基本的に大丈夫なので、でも体はやっぱりじゃあマッサージすればどうとか、こういう栄養を取ればすぐ疲れが取れるっていうもんじゃないので、そこは難しいとは思いますけれども、でも基本的にはその技術とメンタルでどうにかなるとは今思っているので、あまり気にはしてないです。Anything else in Japanese? Thank you. Thanks you.